Ta asina bèrdat ku den nos ministerio tabata tin diferente aña ku den òktober un siman a wòrdu proklamá komo Siman di Naturalesa i Medio Ambiente. Esei a sosodé na aña 2012 pa Minister Constancia e tempu ei, el a sosodé na aña 2013 pa señor Whiteman i tambe na aña 2014 pa señor Whiteman. Anto awor ku nos ta biba na 2017, dus no tabata konsistente, pero nos ta kere ku tabata hopi na su lugá. Anto den e sentido ei nos a pidi Konseho di Minister pa proklamá e siman un siman di naturalesa i medio ambiente i nos a tuma un dekreto ministerial tambe ku nos a mustra ku esei ta nesesario ke nos a ankrele e den un dekreto mes. Anto pa tur aña e ora i konsistentemente e di tres siman di òktober bira un siman di naturalesa i medio ambiente. Bosnan lo puntra dikon e ta nesesario. Na mi opinion e ta hopi nesesario pasobra di mes e ta kuminsá ku pon hende biba salú e mester ta den un bon naturalesa i medio ambiente. Bo por tin tur kos, pero si e mundu rondó di bo tur laman ta kibrá pasobra e ta tur na plèstik, tur bo mondinan ta shushi pasobra nan ta tur na sake plèstik ku porkeria, bo aire ta tur na polushon pasobra no ta atendé ku e problema di aire ku nos tini. Eri e medio ambiente no ta bon i ba daña e naturalesa pa bo komportashon. Ke men nos ta kere ke ta hopi importante pa ban dediká bèk atenshon riba e siman di naturalesa i medio ambiente. Anto e aña aki lo nos ta un tiki, laga nos bisa, moderá. Dikon? Pasobra natural e ta un tiki riba man. Mi tin awor 4 luna i mei minister. Nos a kuminsá traha riba agenda pa nos wak ta kiko ta tur e dianan di fiesta ku Nashon Uní ta pone òf di konmemorashon relashoná ku nos portofolio, pasobra nos ta kere ku e dianan internashonal ei ta bon pa bo usa tambe pa kada be usa nan ku un tiki konsientisashon di nos pueblo riba e diferente kosnan ku ta den e agenda ei. E siman di naturalesa i medio ambiente ta un kos nashonal. Ke men e no ta riba área internashonal, pero nos ta kere ku señora Constancia promé i despues señor Whiteman tabata tin bon inisiativa i nos ta sigui ku e inisiativa pa traha riba manera mi a bisa e konsiensia pa tur hende ban biba un bida saludabel. Ke men nos ta ban duna mas informashon. Un di e kosnan tambe ku nos ta ban manda pa Konseho di Minister pa e djarason awor aki ta un dekreto den konsepto, spera pa nan bai di akuerdo, pero mi tin sigur ku nos lo haña sosten den kua nos ta lanta e ex-team bèk. E ex-team ta e team ku na teritorio insular di Kòrsou tabata kontrolá eigenlijk nos ambiente, por ehemplo riba shushedat etcetera, i atendé nan. Ke men esei lo ta un di e akshonnan i nos lo tin diferente kos riba e programa. Unu ta ku djaluna dia 16 lo tin un rueda di prensa riba e dia ei ku ta e dia di alimentashon internashonal, na hulandes nan ta bisa Wereldvoedseldag, na kua nos ta ban dediká atenshon na su importansia. Lo tin organisá pa e vèlt mes, nos ta bisa un mini konferensha agráriko tambe, paso agrikultura ta parti di naturalesa. Eigenlijk e sektor ku señor Murray ta na kabes di dje e yama agrikultura, koma, naturalesa i medio ambiente. Landbouw, natuur en milieu. Asina e sektor yama. I nos ke ban dediká hopi mas atenshon riba agrikultura, naturalmente riba peska i krio di bestia tambe, pasobra nan ta direktamente mará na nos alimentashon. Pero nos ta wara mas detaye pa e djaluna ei. E lokual tambe nos ta ban hasi ku djamars dia 17 pa yuda lanta e konsiensia, manera mi a bisa, maske e promé siman aki ta den un sistema mas simpel pasobra no tin tempu pa organisá kosnan mas grandioso, nos ta ban planta na nos parke di bestia, dierentuin, un mata pa asina ei kuminsá halsa e konsiensia pasobra bestia i mata tambe ta parti di naturalesa. Dja rason, manera mi a bisa, nos ta trata e dekreto di e ex-team den Ministerraad. Djabièrnè lo nos bai invitá, nos ta bai saka invitashonnan entre awe tardi ku mañan pa e gruponan di medio ambiente ku ta eksistí ku tòg ta un basta i invitá nan pa un kumbre di medio ambiente i naturalesa. Paso studiando e dokumentashonnan eksistente nos a topa un lei di teritorio insular di Kòrsou ku tabata konosé un Milieuraad i un lei di Antia ku tabata konosé un komishon di medio ambiente, dus un Milieucommissie, i nos ke sinta ku tur e gruponan aki pa huntu ku nan tòg bin bèk na un forma di traha strukturalmente huntu ku e gruponan riba nos naturalesa i medio ambiente. Ke men nos ke ban struktur'é bèk, nos ke ban mira ku nan kiko ta e temanan mas prinsipal den e área. Bo por bisa traha un agenda pa naturalesa i medio ambiente huntu ku e diferente gruponan aki. Tambe e mesun dia ei lo nos selebrá huntu ku e personal di nos ministerio e un e siman di naturalesa i medio ambiente, asina ei krese ku nos mes tambe mas konsienshi di kiko eigenlijk ta nos naturalesa ku ta nos matanan, nos tera, nos laman, nos bestianan. I medio ambiente bo por bisa t'e atmosfera ku tur esaki ta funshoná den dje, anto e balor i tambe e dedikashon ku nos ke tin riba e área aki. Anto mi por bisa ku e djadumingu 22 lo tin un feria alimentisio ku nos agrarikonan a Organisá leta riba tereno di LVV i e djaluna durante rueda di prensa huntu ku nan nos lo bai mas den e detaye di esaki. E mesun dia ei mi por anunsiá ku plaser ku señora Gladys van Daal a akseptá pa nos planta un mata na su honor paso e tabata un siudadano ku aña den aña afó Na kumienso eigenlijk di e laga mi yam'é siman, pero pa hopi aña tabata planta un mata i asina i purba krea e konsiensia serka nos tur di e importansha pa nos planta mata na Kòrsou. Ke men di e forma aki nos ta ban dediká na e siman aki. Manera mi a bisa, nos ta kuminsá masha simpel, hulandes lo por bisa bescheiden. Nos deseo ta pa traha konsientemente riba e siman aki di forma ku aki un kuat sinku aña el a krese i bira meskos ku siman di kultura. So siman di kultura hende ta organisá su mes den su bario, na su trabou, na skolnan. Hende a bira asina konsiente dor di un trabou masha konsiensiudo ku partikularmente Dòkter René Rosalia a traha aña den aña afó riba e balor di nos propio kultura i e siman di kultura. Di mesun forma nos lo ke dediká atenshon anto asina ei generá poko poko e konsiensia ku skolnan mes, sentronan di bario mes, trabounan mes, Tur ta ban dediká durante e siman di naturalesa i medio ambiente. Atenshon, p'esei nos a skohe tambe pa un siman fiho i no tantu p'e fechanan variabel. Mi tin ku bisa ku lo mi bin riba esei despues, pero tòg kisas ta bon pa mi anunsi'é ku mas lat den aña tambe nos ta ban anunsiá e Wellness Week di Kòrsou, ku nos ta bai laga kai huntu ku e Wellness Week di Karibe. Kaminda e ora ei bo ta. Dediká na e hende di henter su ambiente di sinti su mes bon den su ambiente ke men laga nos bisa su kurpa, su mente, su ambiente sosial, su ambiente medio ambiente ku ta wellness kompleto anto ku tambe por ta tambe nos tin ku kuminsá laga nos bisa di un forma simpel pero tambe purba logra E ora ei pa e siman ei bira Wellness Week, meskos ku na e otro paisnan kaminda ta masha hopi aktividat tin e ora ei rondó di e salú di e siudadano. Ke men, e siman aki nos ta bai kuminsá di e forma un tiki humilde, pero tòg pone atenshon riba nos siman di medio ambiente i naturalesa. Di e forma ei mi kier a Tòg duna bosnan oportunidat e ora ei pa hasi pregunta si tin pregunta riba e tópiko aki. Danki señora minister pa e informashon. Nos ta pasa pa e parti di pregunta. Nos por kuminsá akinan sa ke si? Aha. Ah. Señora bon tardi. Bon tardi. Principalmente den e tempo cu ta papia tanto tocante di desempleo, empresanan cu ta cera etcetera. Ami nos ta conversa hopi cu hendenan cu nos conoce riba situacion actual na Corsou. Anto den e conversacion a bin padilanti cu un di e ministernan cu nan ta considera cu mas determinacion, mas experiencia y mas efectivo den su trabou ta bo persona. I ora ami ta mi solo mi ta hasi pregunta, algun tempu pasá a bin padilanti idea di agrikultura, e sektor di agrikultura komo un di e potensialnan pa huntu ku turismo i refineria bira un di e pilarnan di mas fuerte den nos ekonomia. A lo menos un pilar fuerte banda di esnan ku a menshoná. Anto un persona ta bisa mi, Wèl, si minister Camilo Römer disidí ku e ta trèk e kabai ei, e tin sigur ku denter di un par di tempu bèrdat nos ta logra ku agrikultura i krio di bestia i peska ta bira un sektor ku huntu ku esnan ku mi a menshoná ei ta bira importante. Ora mi pregunta na señora ta ki señora ta warda pa kuminsá den direkshon ei? Mi ta warda, mi ta trahando riba un maneho di agrikultura i un maneho di peska i un maneho di krio di besta i e maneho di wellness. Lokual hopi bia ta pone ku na Kòrsou e kos no ta eksitoso siendo e kuminsá traha sin pia sin kabes. Bo mester tin e direkshon ku bo ta bai. Mi ta poniendo e direkshon. I e agrikultura, mi tin ku bisa, e ta un sektor ku bo por desaroyá ekonómikamente, pero e ta muchu mas ke esei. Dus riba agrikultura, lokual ku nos ta ban mira ku mi ta stimulá, ta unu, e parti di inovashon di agrikultura, un kos ku mi ta bai hasi, ku mi a papia ku mi SG kaba riba dje, ku nos ta ban duna follow up na e kombersashonnan ku nan tabata tin na Wageningen, Dikon? Pasobra ora mi a hasi mi propio research, lokual ku mi gusta hasi, ta resultá ku Wageningen ta un dje tòpnan den mundu pa desaroyá agrikultura. Ke men nos tin suerte di ta den Reino, anto na mesun momentu ku Hulanda ku ta nos partner ta tòp den desaroyo di agrikultura i ta, si mi no ta erá, e number dos pais awor aki ku ta abastesé e tipo e produktonan den mundu. Awor si bo mira ku nos ta produsí solamente 0.4 por 0.04 por shento di nos nashonal nos produkto nashonal bruto ku agrikultura nos tin hopi espasio pa krese. Dus un kos ku nos ta ban hasi ta inová. Ya nos tin hopi farm agrariko orgániko ku nos ta ban sigui stimulá. Inová mi ke men realmente introdusí riba un eskala mas grandi kosnan manera aquaponics, aeroponics ku otro tiponan di agrikultura ku bo por tin muchu mas berdura riba un base muchu mas smal, ke men ménos tera pero tòg mas produkto. E parti ku lo mi ke traha huntu ku Ministerio di Ekonomia ahorita e parti di e merkadonan ku bo tin ku desaroyá pa bende e produktonan. Peska mesun kos. Ya mi tim di kabinet a bishitá tur di tres haf. Nos a registrá basta leu, mas o ménos un 300 si mi a komprendé nan bon piskadó. Einan tambe pa bo stimulá pasobra nos Por stimulá peska tradishonal, ke men rondó di kostanan ta yama tradishonal, muchu mas. Un di e kosnan ta puntonan di benta. Un hende mester por subi un app wak unda tin piská fresku awe. Krio di bestia ta mesun kos. Dus tur e tres sektor nei nos ta ban desaroyá p'e aspektonan ekonómiko. Nos lo traha huntu ku e Ministerio di Ekonomia ku tambe ke traha riba e áreanan. Pero e área ta hopi mas importante ku solamente e merkado ekonómiko. Dikon? Pasobra bo por hasi kosnan ku nan ta yama home farming, ku bo ta kria mata na bo kas. Skol, bo por kria mata na skol, bo muchanan siña balor di skol ke trempan. Ora bo analisá e kadena di agrikultura ku bo mester pone riba pia, bo ta bai mira ke ta generá Otro tiponan di trabou ku no ta solamente den agrikultura so, por ehemplo, laborant ku tin ku tèst sierto kos. Ke men, eigelijk nos ta harmando e maneho pa por sali hopi duru kuné. Pasobra un bes mas, kere ku ta ban stimulá agrikultura, Gewoon e sistema tradishonal ta p'esei nos tin un fondo pará na Posparbank te awe ku apenas a wòrdu hasi uso di dje. Pasobra bo tin ku strukturá. Dus, si mi ta bai trèk e, pero ami ta trèk kos den un manera strukturá. Anto hopi bia ta parse ora i den prinsipio ku bo ta tarda un poko pasobra bo ta tuma e tempu pa bo harm'é bon, pero ora bo sali bo ta bai laga hopi ku a start pa loko. Dus, e tin nos atenshon. Pero di nos atencion amplio, seguridad di cuminda, di alimentacion, ta depende di bo agricultura y bo crio di bestia. Un otro parti di mi cartera caminda nos ta mira cu cada bes ta cu e hendenan cu carni ca caduca, etiketering cu ta bon. Un parti di dje ta cu bo tin cu soru crea e producto n'ey bo mes. Ke men pa bo tera mes generá e produktonan, por ehemplo webu, por ehemplo galiña, por ehemplo karni, di moda ku bo por sòru pa unu tin sufisiente kuminda i pa e kuminda ta bon. Loke nan ta yama food safety and food security ta kosnan ku den Nashon Uní nan a pone ègt ku bo mester pone atenshon primariamente riba dje i e ta yuda kombatí pobresa tambe. Nos lo bai bin riba tur e puntonan di ta hopi kla den lokual ku nos ta ban splika. Ke men e área di agrikultura e ta bai tin nos ful atenshon pa nos desaroy'é pa e bira un sektor kaminda e hende ta haña trabou den dje, pero pa e bira tambe un sektor ku hende mes tambe por krea algu na kas, Planta mata na cas, abastece su mes un poco tambe. Dus, ta p'esey laga nos bisa e iniciativa tambe di Cunukeronan mes pa bin cu e feria agrarico nos ta sostene completo for di e ministerio. Ora, e pregunta cu mi tin ahorita. Ki te para di e backup? Pasobra den pasado local nan ta yama LVV, lo mester un rol semper den e backup di contacto cu agricultornan etcetera. Señora tin un pensamento riba ki direccion mester bai cu esey tambe? Si, pasobra eigenlijk abo ta yama e backup pero ta un tipo di servicio e ta cu mester tey y e servicio falta hende. Mi a pidi Mi management team ku bo ta si mira e gran parti sintá aki, pa nan traha un lista pa mi di tur e funshonnan krítiko. Pasobra di mes ku e situashon finansiero di gobièrnu bo por bai pone tur hende na trabou kaminda tin vakatura. Pero at least a base di un análisis di funshonnan krítiko bo tin ku skohe. Anto un kaminda ku tin funshonnan hopi krítiko habrí Ta den loke antes bo ta yama LVVA, ku ta e sektor di agrikultura, kaminda laga nos bisa abastesé ku simia, splika ta ki tipo di simia tin, kon tin ku planta mata, ki tipo di medio bo tin ku usa pa bo kombatí, por ehemplo, Pispis, kombatí sierto bichi, paso bo bo imaginá bo hende ta planta un tipo di tomati, anto e bestianan ta ataká e tipo di tomati ei, e ta keda tur desepshoná, e ta bisa wèl ami ta kria tomati mas, pero ta yen tipo di tomati tin. Anto si e tabata sa ta kua tipo di tomati e kria, lo el a skohe e tipo di tomati ménos vulnerabel. Tin bia tin matanan ku bo ta planta ku tin holónan ku ta kita otro. tipo di bestia. Por ehempel, un orégano spañó. E ta yuda bo kita e muska blanku nan. Ke men eigenlijk bo mester tin e, laga nos bisa, e parti di sosten, kaminda ora hende yega e por haña tambe konseho, no solamente e banko di simia, ta yam'é, e por haña e konseho tambe kon e tin ku atendé ku mata nan. Esei sea ku bo ta kria mata komo persona, gewoon leuk na kas, òf ku bo ta hasi bo trabou, òf ku bo ta hasi na skol, bo siña muchanan, bo mester por kai bèk riba nos ministerio ku e informashon korekto. Dus tur eseinan sigur sigur ta bira parti di maneho i mesun kos ta konta natural pa krio di bestia. Kaminda tambe e hende ku ta kria bestia, mester por haña e informashon di un manera sistematisá pa e sa ki tipo kabritu e ta kria. E por lanta kria, bo lanta kria bestia pa loko, pero si bo tin informashon kiko e bestia ta kome, kiko ta kria mihó, ki ora nan ta pari, bo por ta muchu mas dirigí den loke bo ta hasi. Ok. Danki, señora Rafaela, pa e pregunta. Señor Eikenboom, tin pregunta? No? Ah, Si. Señor Van Dam. Si. Si. Señora, danki. Mi tin un pregunta sobre pa hopi aña nos a tende kaba ku minister di Salubridat i otro hende na manera ex presidente Don Martina ku nos mester invertí mas den agrikultura, bestia, krio. Kiko ta nos intenshon pasobra resientemente nos a tende manera 5% di tur e karni òf tur e porko ku nos ta kome aki na Kòrsou ta lokal i otro ta for di afó. Nos tin manera un meta den 4 aña ku nos berdura mester bira, excuse, 25% di henter e totalidat i e bestia mester bira 50%, mi n' sa. Tin un meta pasobra mi ta komprondé ku señora ta traha un maneho, pero nos ta tende e kos pa hopi aña kaba eigenlijk. Si, pero b'a tende anteriormente asina dirigí e maneho, mi a splik'é. No. Dus e punto ku bo ta puntra mi, ku ta determinante nan, ku bo midi riba dje, nos ta ban pone nan, pero nos no pone nan ainda. Pasobra e ta dependé di asina tantu faktor ku a base di maneho, ku nos tin ku papia tambe, ku tur diferente sektornan, bo bai pone e target nan mas presis ku bo ke gana. Pasobra nan ta hopi realístiko. I tin un parti tambe, por ehèmpel, ami a wòrdu aserká mas konkreto, por ehèmpel, dor di un persona ku ke kuminsá un proyekto di agrikultura. Segun ami, hopi bia nos ta papia di invershon, pero nos ta lubidá ku e ròl di gobièrnu ta di krea e fasilidat di trese e konosementu, anto ora bo ta hende ku ta mas willing pa invertí den e sektor i mas moderno. Pasobra nos tin un imágen di agrikultura manera ta un trekker mester tin ku ta koba e tera, anto e kunukero ku tin ku labra e tera e den un solo kayente ku kasi hopi bia sierto lunanan di awa di aña no tin awa, ke men ta awa nos tin ku bai hiba, anto nos tin masha tiki bista pa kon nos hasi e uso di awa menos nesesario, pasobra tin produktonan den mundu ku ta si menos nesesario. Na Kòrsou ku mes tin hende tambe ku tin tipo di produkto nei, sea manera un tipo di foam, e ta parse e matanan di koko, diferente manera ku bo ta haña ku bo tin ku usa awa menos. Anto, manera m'a bisa ku bo por hasi agrikultura riba un tereno mas chikitu, pero toch ku ta produsí mas. Dus e direkshon nos ta bai, pero pa pone simplemente un porsentahe, eigenlijk bo ta set bo mes up to fail. Pasobra pa bo yega na un porsentahe, e mester un kos planeá ku bo por yega n'e. E n' ta asina fásil pa bo pone. Mi ta komprondé, pero mi punto ta, nos a tende señor Whiteman komo minister ku kooperativo ku tambe kumpra traktor. Minister Girigori proprio tabata minister, el a duna hende diploma pa kria kabritu, etc. etc. Kon nos mester mira, e tabata tur kos hopi leuk, pero no planeá, awor nos ta kuminsá ku un plan pa nos agrikultura. Ah, mi ta mira, tur eseinan komo kosnan ku tabata bon ku nan a sosodé, nan ta yuda sigur. Pero segun mi, nos mester plania mas amplio, nos mester plania mas dirigí. Nos mester sòru pa tin, por ehèmpel, na mi un ehèmpel, bo mester sòru pa yega na skolnan di agrikultura, na lèsnan di agrikultura, i ta bai pa mi so plania. P'esei, den e gabinete aki, lokual ami ta apresiá hopi ta, ku un kos ku nos a pone pa nos mes, pa nos agenda ta pa traha huntu. So, si nos ke desaroyá agrikultura, bo mester desaroyá e agrikultor. I bo mester desaroyá e agrikultor moderno. Anto, na Kòrsou tin diferente agrikultor ku ta trahando basta moderno, pero nos por renobá e sektor. E sektor no tin di keda laga nos bisa den mes un sistema aña den aña afó. Anto, mi empeño ta esei, renobá e sektor. Anto, eigenlijk, si bo wak otro pais den mundu, bo tin ku traha huntu ku universidat i huntu ku sektor komersial tambe. Si bo mira, por ehèmpel, di wellness, m'a papia ku señor Delanoy di una tambe, pero un kos ku mi ta pensa di ku agrikultura tambe den dje, pa nos yega na un, nos papia eigenlijk pa nos yega na un kontrakto entre una ku una Universidat di Kòrsou ku ministerio. Pasobra, bo mester tin hende desaroyá riba tur nivel si bo ke desaroyá realmente agrikultura manera debe ser. Paso, ku bo ta yuda agrikultor ta mas bunita i mi ta eens kuné, ke men ami no tin kritiká riba manehonan promé. Mi punto ta simplemente ku bo mester desaroyá un agrikultura mas moderno. I e hóbennan ku ta bini awor aki, nan mester mira e agrikultura komo un kos ku nan ta traha nan nan iPad, nan ta teken kos in, nan ta trahando aquaponics, nan ta trahando aeroponics, nan ta trahando vertical farming, ke men nan bo tin ku hasi e agrikultura tambe ta pas den e ambiente di awor aki. Nos agrikultura no por ta di ambiente di aña 60, 70, anto nos ta biba den 2017. Ke men, ta p'esei ami ta kere ta hopi importante pa bo inová. Anto, si bo wak bon otro paisnan, nan ta inová kontinuamente. Bijvoorbeeld, hopi di nan tin nan loke nos ta yama semper landbouw veeteelt, awor ku tin otro nòmber. Hopi bia nan ta traha ku un instituto sientífiko. Pasobra si bo no ta hasiele, bo no tin informashon ku abo ta puntra. Por ehèmpel, den salú, nos tin VIC, ku ta Volksinstituut Curaçao, Volksgezondheidsinstituut Curaçao, ku por produsí pa bo e sifranan. Anto, eigenlijk, den agrikultura, krio di bestia i peska, bo no tin un instituto asina. Dus, eigenlijk, sea na mes òf un otro kaminda na un universidat, bo mester tin e tipo di desaroyo ni. Ke men, pa ami, lokual nos mester ban komprondé i kambia ta, ku un mundu moderno, semper bo mester buska lokual nos ta yama evidence-based, ke men mester tin un base sientífiko, e mester ta lokual abo ke men, ke men, bo mester por midi, ke men meetbaar, bo mester por midi, anto e ora pa bo sa ku bo tin ku adaptá bo maneho si òf no. Anto esei ami ta kere ku ta hopi importante. I mi ta rekonosé i bisa ku tin agrikultornan ku ta traha hopi moderno, pero tin hopi ku no ta traha moderno. Oké, dank je, señor Van Dam. Señor Van Eikelenboom, sí. U wilt aandacht besteden aan het milieu door middel van een week. Ik zie eigenlijk dat er soms hele grote inspanningen worden gedaan om eigenlijk veel milieubewuster te leven op dit eiland. Ik denk maar heel even bijvoorbeeld aan die meneer van Greenforce die zijn containers op verschillende plaatsen neerzet. Maar ja, misschien heb ik het mis, maar ik heb het gevoel dat het eigenlijk maar een klein groepje is wat daar steeds, laten we zeggen, aan bijdraagt, aan meewerkt, aan die inspanningen, zijn flessen en dat soort dingen meer in die containers werkt. Maar dat de grote massa op Curaçao, ja, dat eigenlijk helemaal niet doet. Wat is er nodig dat we op dit eiland een omslag krijgen? We moeten veel grotere milieubewustzijn krijgen en het belang van milieu begrijpen. Mi ke ta un di sinku instansia tin mas o ménos, pasobra nos a kuminsá registrá nan ku ta traha den área di naturalesa i medio ambiente, pasobra nos ta mara na otro. Anto, Ta p'esei mes nos a bisa, laga nos probechá di e siman aki pa nos yama un promé kumbre di naturalesa i medio ambiente, anto ku lo mi ke yega na lokual eigenlijk tabata poné den e lei di teritorio di Kòrsou, ku ta e Milieuraad, i na Antia tabata tin un komishon riba e área di milieu. Awor kon ku bo ke yam'é, pa mi no ta importante, pero mi ke yega na un manera struktural di sinta, diskulpa, ku tur e gruponan di medio ambiente i naturalesa. Anto e agenda lo ta esei tambe, kon nos ta ban strukturá i kiko ta e temanan ku nos ke ban atendé ku otro. Un dje temanan no por ta otro ku konsientisashon di nos pueblo, pasobra un hende ku ta komprondé kiko e ta hasi, No por ta tira saku di plastic riba kaya. No por ta tira cup di plastic riba a kaya. No por ta tira un liña di piská na awa lag'é. No por ta basha shushi den mondi. Por ehempel mi kue un so tira plastic na laman of tira bo liña anto no sak'é bek. Ta mata turtuga, ta mata piská, ta tin henter un laman grandi den Pacific ku ta plastic. E ta e ta tin partinan na Kòrsou ora bo bai bou awa ku ta mesun shushi ku nos mondinan. Dus nos tin ku bai hasi hende konsiente di no tira e tipo kosnan den mondi. Un otro kos tambe ta. Ku nos ta traha huntu ku miembro di parlamento señora McWilliam pa bini ku un lei kaminda nos ta ban prohibí sierto uso di plèstik. Ke men prohibí si kùp di plèstik, sako di plèstik, riche, diferente dje kosnan ku ta bezig puli nos tera kaminda eigelijk e ta polushoná, kaminda eigelijk tin alternativanan ku bo por usa. Ku ku ta eigenlijk kaba na nada den naturalesa si nan tira nan mes. Anto e tipo di konsienshi ei nos tin ku ban krea, nos tin ku yud'é un tiki ku lei tambe. Meskos ku bo a bisa ta bin ku sugar tax, mesun kos aki nan ta bini ku lei, natural e kosnan ta wòrdu introdusí den fase, pasobra bo por kambia kos di un dia pa otro, pero Nos ta bai introducié, manera nos ta papiando, e ta trahando riba e ley caba, pa asina nos por atendé cu e plasticnan cu ta ta tanto destrasoso pa nos medio ambiente. Y mester crea mas y mas e conciencia. Wak, tin bia hende no ke tende, pero nan mi duna bosnan un problema specifico. Por ehemplo, e problema di laga pochi di awa den cura, etc. Sin tap'é. Ta e kos ei ta trese masha hopi malesa. Ta p'esei nos tin ku buska binti hende pa kana kas pa kas wak si abo ta sòru pa basha e awa afó òf tap'é. Anto ta binti hende ku nos por a usa pa otro kos. Ke men nos tin ku krea e konsienshi serka nos mes. Kiko nos mes por hasi pa medio ambiente? Tin kosnan ku ta gobièrnu por hasi, tin kosnan ku ta gobièrnu mester stimulá pa otronan hasi, anto tin kos ta bo mes mester tuma responsabilidat pa bo mes. Anto nada no ta stroba bo ku kada bòter, kada kùp, kada richi, kada saki plèstik, bo ta ward'é, ora bo yega kas bo ta tir'é den koi shushi. Si tur yu Kòrsou hasi e kos ei, ya kaba. Lo bo haña un Kòrsou hopi mas limpi. Pasobra awor mi ta bisa un kos tambe ku kisas hende ta rabia, ami ta sinti bèrgwensa ora mi mester kore ku un turista for e beton fabrik Brievengat bai Playa Kanoa. Mi ta gewoon haña bèrgwensa di e shushi ku nos mondinan ta. Ta p'esei ta bin bèk e exteam, pero e solo no ta basta. Nos mes mester tin e konsiensha. Anto, ke men ku e gruponan di medio ambiente lo mi ke atendé kosnan manera polushon real ku nos ta trahando riba dje i ku smog ta bati tur ora na mi porta pa e asuntu di polushon, por ehempel di refineria cru ku Aqualectra. Pero banda dje bo tin mas issuesnan di medio ambiente, por ehemplo balor di mangrove, balor di nos refnan, balor dje naturalesa mes. Ku hopi di nan tin años i años ta papia, pero nos kier sa ku ta fofelu nan ta. Nan no ta fofelu, ta nos sobrebibensia. M'a yega mira ku riba Facebook por ta diferente di bosnan a mir'é, ku nan ta pone un potrèt di un hende ku no tin kuminda, ke mera bira flaku flaku, anto e tin un dòler. Anto nan ta bisa un dicho indjan. Te dia ku nos yega einan, hende lo komprondé ku nos no por kome e dòler. Bo a komprondé? Dus, nos tin ku ban bira konsiente konhuntamente kiko nos por hasi, kiko ta tarea di kada siudadano i kiko ta tarea di gobièrnu huntu ku siudadano i ku, laga nos bisa, mundu komersial, anto kiko ta ègt tarea di e gobièrnu. Anto soy skuif tur kos riba e gobièrnu, pasobra gobièrnu no por pone un polis pegá riba nos kada un pa bisa nos kada be, no tira e kuepe abou, no tira e richi abou. Dus bo mester, mester krea e konsenshi i mi ta spera dor di yega na un forma struktural di traha ku tur hendenan ku tin aña den aña afó ta hinka nan tempu liber Sin niun ganashi personal, mi ta spera dor di traha ku nan, ku ami, nan por yuda mi identifiká kiko ta e partinan ku ami mester hasi, anto nan ta sigui hasi loke nan a sigui, nan a bin ta hasi semper, pero ri fortifiká dor dje gobièrnu. Danki, señor Eikelenboom. Señor Bernadina ora tin pregunta. Señor Diaz, si. Señora, bon tardi. Un di e bisa dificultadnan pa e sector di agricultura ta e parti financiero. Pibia e agricultornan aparte cu kisas nan no tin e conocimento necesario, pero e parti financiero ta un rol hopi importante, sigur den un clima manera nos. Mate na señora bisa di a papia di un fondo na PSP. Señora por a amplia riba esaki? Sí, tin un fondo ku si mi no ta erá ta Minister Whiteman a introdusí, ku riba su mes mi ta support e idea kompletamente, spesial pa agrikultura e agrikultor chikitu i a ponele na PSB. Por ta ta señor Victorina tambe, pero ta un di dos. E ora ku bo wak no a usa hopi hopi dje fondo. Anto mi ta bezig revisá Wak ta kiko e kriterianan mester ta pa mi sa ta dikon e hendenan no a usa e fondo, pasobra e tei netamente pa yuda e agrikultor, laga nos bisa mas chikitu ku no ta yega fásil na un fiansa na banko, pasobra si ta un hende, laga nos bisa un kompania mas grandi e ta bai banko e ta bin kla. Dus mi ta bezig ta analisá esei tambe ta parti di formulashon di maneho spesífiko di agrikultura ta kiko ta e eshu ku e fondo no ta wòrdu usá. Kon grandi e fondo ta? E fondo ta dos mion, si mi no ta erá, anto a usa mas o ménos un dos tòn. Un de laatste pregunta, Korpodeko, den ki kuadro nos tin ku mira den e plan, e maneho pa desaroyá agrikultura na Kòrsou? Wak, Korpodeko ta kai bou Minister di Asuntunan Ekonómiko. E no ta kai bou Minister di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa. Lokual ku mi ta konsiente di dje ta ku un kaminda tini loke nan ta yama na hulandes un deelverzameling. Ke men bo tin un agrikultura den e sentido amplio ku ta mará na bo nutrishon, food safety, food security, ku tur eseinan. Anto bo tin un parti ku bo tin ku ban wak ku bo ta krea sierto kondishonnan favorabel pa esnan ku ke hasi agrikultura den un forma di nogoshi, ke men planta pa bende. Meskos ku si ta outo bo ke drecha òf ta kontratista bo ke ta. Pa tur hende ku ta traha den e sektor ku kalki kos pa krese ekonomia, sea ku ta e topikonan aki si òf no, bo ta haña ku bo ta traha sierto kondishonnan. Anto einan ta lokual ku ami ta identifiká ku un minister di salú mester traha huntu ku e minister di ekonomia ku tin ku traha riba e kondishonnan ekonómiko, anto nos tin ku traha riba e kontenido i e inovashon di e área di agrikultura. Anto ku e minister di enseñansa, por ehemplo, bo ta traha riba oke, pero kiko nos ta ban hasi ku skolnan pa tòg tin. Kon nos por ban set up skol di agrikultura? Ta kiko tin ku hasi na tur nivel di moda ku nos ta sòru ku si nos ke desaroy'é, meskos ku na, por ehemplo, Ulanda, bo tin gewoon un Wageningen ku estudio akadémiko, bo tin estudio hbo, bo tin estudio mbo, ke men ta gewoon bo ta rekonosé ku e kunukero òf agráriko, ki palabra ku bo ke usa, Ta un trabou, e ta real, anto ku mesun kos ku den tur profeshon bo tin diverso den dje, diversidat den dje, anto esei bo tin desaroyá. Dus konkretamente riba bo pregunta ku di Korpodeko, Korpodeko huntu ku e minister responsabel lokual nan ta hasi ta desaroyá kondishonnan favorabel entre otro pa agrikultor tambe. Tin plan so den pasado a yega di papia di eliminashon di Korpodeko i a bisa introdukshon di un banko di desaroyo ku ta mucho mas amplio i ku mas ku mas forsa, ku mas solides. Ta bai kontinuá ku e pensa e idea aki òf e ta algu ku ta ku ta fet den bosnan pa bisa plannan di gobernashon? E trayekto nei tabata kana pero ami tin un kustumber ku mi ta konsiderá hopi bon. Ku mi no ta subi área di otro mandatario pasobra hende hopi bia tin hopi kos den desaroyo anto bo no sa presis ta ora e kos bin konseho di minister bo sa presis kon leu e kos ta dus ami gewoon no sa subi otro terenonan di maneho ku no ta di mi bon. Danki señor Diaz. No tin mas pregunta di prensa. Señora. Pregunta? No? Señor Cooper? Ora caba. Si tur a caba, Rimindin Bromluna cu un pregunta Si, off topic. cu no tin mas pregunta di prensa relaciona cu e topico aki, señor Rafaela, bo ta tin toch un pregunta relaciona cu esaki? Si, ok. Señor a menciona awor di tin berguensa pa e situacion di suciedad. Mi tambe tin e bergwensa ei. Pero netamente den kuadro di Dia Internashonal, un ta ta bisa lo no ta sabí òf mi sa komo bisa di otro manera ku ta bisa si tur aña ta bai tin e Dia Internashonal, Siman Internashonal ei, un por bin un tema ku ta toka ta bisa por ehempel mangroven òf limpiesa òf algu asina. Pasobra ami ta kere di un bon idea sigur. E konsientisashon si e hende ku osnan ta ta e faktor ku por kambia e situashon. Mi sa ku e idea ta ei pero mi pregunta ta esei. Sí, no, pero bo pregunta, bo tin rason, wak. Eigenlijk sèptèmber, si mi no ta erá, ta e luna ku ta dediká spesial na limpiesa. Nos no tin un sistema bon desaroyá di informá i konsientisá i forma kontinuamente. Awor aki den ministerio nos a papia ku eigenlijk e e body di maneho, e parti ku nos ta yama beleidsorganisatie, ku ta kai bou señora Constancia, ku e por desaroyá hopi kontenido. Riba e parti di salud di hende, riba e parti di medio ambiente, agricultura cu tur. Anto banda dje, locual mi ta trahando riba dje, ta pa nos yega e ora y pa e parti externo di splicacion traha un unit, mi tin cu wak con tin cu organisa ainda, ta un fundacion, ta con ta hacié precies cu e ora y ta mara na e Hendenan di kontenido ku ta den mi ministerio pero ku ta kontinuamente eifó ta duna informashon, formashon, sòru pa kos bai radio, korant, Facebook. Mi ke bai traha ku tur hende ku tin programanan di salú, sea na radio, na televishon, ku tin nan kosnan ta skibi kaba, ke men masha konsiente. Nos ta analisando kaba. E agenda ku tin di Nashon Uní, ku si bo bah'é bo ta mira ta masha hopi dia, tin dia un trei otro ku ta riba e área di salubridat, medio ambiente ku naturalesa. Anto nos a bisa, ban wak nan, anto ban skohe tur aña un òf dos òf un òf dos siman ku bo ta ban dediká riba un tópiko, pero pa. Ankr'é di tal forma ku e ta keda semper, pasobra bo bo no por konsientisá un hende un bia bo ta kla. Na mi na un ehèmpel, un ku nos ta trahando konkretamente Pau ta biniendo ku na otro okashon mi ta bai en riba dje ku nos ta traha riba e malesanan ku hende por tin ku no ta transmisibel, nos ta traha riba e parti di informashon di seksualidat, e parti di djente pa tur bai duna informashon. Awor, ku bo kue na mi kue bijvoorbeeld esun di malesa ku no ta pega ei. Hende mester siña paso bon sa ta kiko ta duna bo diabetes, dikon tin tantu diabetes na Kòrsou, kon bo por kome pa bo evitá di bira un diabétiko. Kon bo por move? Pasobra si bo move i bo kome bon, bo chèns ta baha konsiderabelmente. Dus akinan ta kosnan ku señor Van Dam lo gusta, pasobra bo por midi nan. Anto nos tin e instituto kaba ku ta traha riba nan ku por midi nan. Anto bo por bai wak kon bo sifranan ta baha. Pero tambe e hende ku ne kaba. Kon e mester biba ku e malesa ku tòg e ta biba, e ta zona straño salú. Paso si bo ti bo ta diabétiko kaba, si bo sa presis kon bo tin ku kuida, bo por biba hopi aña eigelijk sin tin ku sufri pèrdè tenchi, pèrdè mas tenchi, pèrdè pia, ku ta un kos ku ta penoso i hopi di nan por wòrdu evitá. Ke men nos mester ban den e área. Ku mi ta representá awoki, ku ta di salú, medio ambiente ku naturalesa, riba tur su áreanan. E ministerio tin hopi informashon, e tin hopi hende ku ta ègt ègt eksperto den nan vèlt, pero awor nos mester por tradusié pafó den programanan ku ta sigui konsientemente aña den aña afó. Pasobra si mi siña un mucha kome awe, Maña tende grandi ta kuminsá lu, pero e mucha nobo mester bolbe haña e lès di kome, paso e hañ'é. Dus asina bo tin ku komprondé ku konsientisashon ta un kos ku ta keda kontinuo. Generashonnan ta kambia, e informashon mester keda yega, laga nos bisa di e balor di mangrove, e mester keda yega na tur generashon, anto tur generashon di nobo bo tin ku wak Kon bo ta si'e? Si den mi generashon bo ta traha un buki, un folder partié, nos ta kue les'é, awor aki no, traha un app. Traha un app pret ku hende ta, e muchanan ta bai riba dje, un abeha ta bula, un koyakshon, pero nan haña tur mesun lès ku maya, nan haña di un otro manera. Anto. Ta p'esei banda di tur e kontenido ei ku tin i nos ta traha masha hopi huntu ku organisashonnan internashonal, bo mester tin un tim di hende ku ta dediká na awor ban duna informashonnan na skolnan, na sentro di bario, kas pa kas, yega tur kaminda. Ok, ami ta gosta masha lo asina ta pasa, ami ta kere bèrdat. Ora ku ami bario, ken kere ta asfalto pa e lus mi ke mester. Pero ami primer ke hende. Korekto. Lokual ku Sra. ta bisa aki ta eksaktamente nan bisa e approach pa un desvion pa i desvion bario. Dor di kompartí e pensamentu, dor di ta habrí pa hende nan por papia ku otro, etsetera. Pero ojalá ku henter e gobièrnu kuminsá pensa asina aki. Henter e gobièrnu ta pensa asina. E kuater. Pasobra bo tin un otro manera di hasié. Bo tin ku traha ku bario piloto pa bo por saka afó lokualnan ku ta bo fayonan, korigí nan promé ku bo por sigui. Anto e esun ku ta kere ke por hasi tur pareu en tin en ta bai logra. Pa e akshon ami por te mester toke menshonamentu di por ehempel enfermedad di diabetes, preshon alto. Esei lo ta general. Anto esei por ta un di akshonnan ku ta baria ku nos. No ta un kos ku bisa ku ta kosta hopi sèn, pero ta un kos si ku ta bai subi bo lifestyle. Tende, despues di e siman aki di medio ambiente i naturalesa ku mi ke dediká n'e, Lo mi pone un rueda di prensa anto nos ta ban papia riba salú. Anto nos lo mustra bosnan kon leu nos a desaroyá asta e bista riba bario pa bario pa por drenta bario pa bario ku e tipo informashon aki. Dus mi no ta hasié e siman ku ta bin, pero mi ta willing pa hasié e siman despues. Pasobra e siman ku ta bin aki ku mi kuminsá. Ku tur tópiko ku tin, atrobe e ta pèrdè atenshon. E siman aki ta ban pa naturalesa i medio ambiente. Anto e siman despues nos por organisá, anto lo mi mustra bo ku nos por mustra bo asta nos ta desaroyando un sistema ku asta nos por sa den kua bario tin mas insidensia di kiko pa den nos approach na e bario ei, e approach laga nos bisa di un bario ku tin hopi hende grandi den dje lo ta otro fe dje bario ku tin hopi mucha paso eri nos no ta dispersiá hende, pasobra for e hende drenta e sa ku tende e bario aki, por ehemplo, tin hopi hende ku tin problema ku kurason. Mi ta duna bo un ehempel, pasobra tin bario asina na Kòrsou ku tin mas problema ku otro bario, pero tin un tiki pasenshi, nos ta hasié, nos ta dediká ori na salú, pero e siman ku ta drenta aki mi ke dediké na naturalesa i medio ambiente pa nos kuminsá konsientisá hende maske ke ta un tiki manera mi a bisa simpel e prome bia aki ta un kos ku nos tin ku traha poko poko huntu i mi ta spera bo stan tambe yuda nos den krea e konsenshi ei anto e ora ei nos a sigui ku tur e diferente areanan e bario pa bario nos ta nos ta presente pa bo. Danki señor Rafaela. Señora mi ta sera e parti dje topico aki si pa duna señor Cooper korekto si. Señor Cooper si. Señora kiko ta bo komentario riba e aanwijzing ku hospital a haña? Wak, mi ta kuminsá pa bisa esaki anto kaba mi ta bisa algu di kontenido. Mi manera di mira inspekshon i kòntròl ta ku minister mester laga e hendenan hasi nan trabou. Minister no mester mete den e trabou dje hendenan ku ta kontrolá por ehemplo karni ku etiket ka bira bieu. E tin ku laga e kontroladornan di karni ku etiket hasi nan trabou. Por ehemplo e loke ku nos ta yama team di meo ku señor Cornelis ta woordvoerder di dje. Anke ku e kuente karni nei ta GMN. Nos ta laga nan hasi nan trabou. Inspekshon di loke nan ta yama na Kòrsou zorginstellingen, dus kasanan di kuido di salú, pa mi no ta diferente. Mi a buska un inspektor general pa nos ban reorganisá tur e partinan di inspekshon i pa nos ban atendé ku tur e diferente kasnan di kuido e parti di salú. Un di nan e ora ei ta hospital. Hospital tin basta dia ku promé ku mi mes bira minister ku tin korespondensia di parti di inspekshon. Anto hospital, anto awor mi ta bisa un kos di kontenido, si mi mester bai hospital awor aki, mi ta bai hospital den e trankilidat ku mi sa ku tin profeshonalnan ku ta atendé ku mi den hospital. Na mes momentu nos sa ku un algu di regularidat mi mes ta haña keho ku hendenan ta bai operá ta para operashon un dos tres bia, operashon elektivo, ke no urgente, elekshon operashon elektivo. Nos sa ku MRI ta kai afó. Ora nos kana rònt nos hopi tin kehonan ku ta yega serka mi. Ke men si inspekshon tuma su responsabilidat, anto e konstatá bou di su profeshonalismo ku tende mester di un zorgbestuurder, ami ta kere ku nan ta hasiendo nan trabou. Ora mi bai na nivel di gobièrnu, hospital a pidi nos pa yuda nan tòg finansieramente pa nan por drai e hospital. Na nivel di gobièrnu nos ta hopi kontentu kon e maneho general a kuminsá pone kaba e sifranan riba un rei. Tur kos no ta kla, pero bo ta mira ku a kuminsá bini un struktura den dje i nos ke apoyá e hospital. Den e afan di nos apoyo, nos Ministerio di Finansia a bisa, Eigenlijk e problema no ta finansiero so, e ta mira ku mester un zorgmanager tambe ku ta dedicated na e trabou ei so. E ora ei ami a wak ora mi puntra mi informashonnan di e ekspertonan rondó di mi, nan a konfirmá mesun kos. Ke men na nivel di gobièrnu e ora ei. Tambe, dus los di inspekshon, nivel di gobièrnu tambe a konkluí tende pa nos sigui yuda finansieramente mester bini un zorgmanager pasobra tin hopi prosesonan di kuido ku mester wòrdu mihó strukturá. Anto e echo dus ku e e inspektor di salubridat a tuma E desishon ei, nos ta respetá e desishon pasobra eigenlijk, si mi papia palabra kla, si e no a tum'ele, lo bo haña ku gobièrnu lo a pone komo kondishon pa mas finansiamentu. Ke men, bo por bisa el a bini huntu. Anto, ya, ami ta kere ku hende mester na Kòrsou nos mester siña ta juist hopi trankil ora nos institutonan ta traha. Ke men e echo ku inspekshon ta funshoná, ke ta bisa tende tal i tal manera mester ban hasié, e mester ta un motibu pa nos bisa, hey, great, nos pais ta funshoná. Anto mi ta spera sinseramente ku hospital ta kai sinta na mes huntu ku inspekshon. Si nan ke mi ta sinta seka, Ministerio Regisseur Toezichthouder ta bezig ku nan pa pone sierto kos riba un rei pa nos tur sigui traha den mesun direkshon. Pasobra Mi tin hopi admiracion pa con señor Casper, señor Scheper dag in dag uit ta draai un hospital cu tin asina tanto problema anto eigenlijk nan mester di asistencia. Señora, m'a combersa, m'a combersa cu algun di eñanan di e hospital ey awe. Anto nan a bisa mi cu nan ta preocupa cu tin un pensamento cerca gobierno di un sterfhuisconstructie. Ta traha hospital nobo, laga hospital di muri, pues no ta invirtiendo nada mas den hospital. Anto nan ta mira esey como un problema. Nan a comparti esaki cu señora? No, anto ta incorecto tambe, pasobra te ainda fe dia apenas e par e luna cu mi ta minister, tur fin di luna a yuda nan por medio di SVB cu a duna voorschotennan. Mi tin Ministerio Regisseur en Toezichthouder señor Betrian na mesa cu nan netamente pa yuda pa wak sèn. Awor aki nan a bolbe pidi 5.5 miyon of 5.8 miyon. Anto den Conseho di Minister nos a encarga Minister di Financiën pa buska e sèn pa nos yuda hospital. Ke men e hendenan ku a informá bo asina, sea nan no ta komprondé kos bon òf nan no ta informá. Ok. Danki señor Cooper. Sí, señor Bernardina, sí. Señora, segun bo por komprondé, e problema prinsipal ku hospital ta tin ta e manera di komunikashon di parti di e inspeksie. Esei tabata eigenlijk, esei e voorzitter di e Raad van Toezicht ta bisa duidelijk tambe ku el a el a lamentá enormemente e manera ku el a komuniká e inhoud di e lokual ku e inspeksie a trese dilanti. Nan a duna nan punto di bista natural, nan tabata dje problema pa nan, pero e manera kon ta komuniká anto segun mi asta e inspektor general dado momento a bin sinti dje nan. Lo cual tambe cu ta un cos mas extraño mes cuando mira di repente e inspector general bin sinta den rueda di prensa di hospital. E ta hasta manera bo por yama kisas provocativo, mi no sa kico tin cu pensa. E asunto aki over di con di comunica tambe cu Huisman den pasado tabata ta un hecho caba. Si, awo wak, ami, nan mi bisa en Hulandes pa Huisman nan mi comprende, ami ta kere si nos ban critica riba comunicacion es spijkers op laag water zoeken. Dikon? Si bo ta mas o menos di akuerdo ku e kontenido, no? Ta pa e kontenido e ta bai. E ta bai pa e kuido na un nivel. Nos tur sa, nos tur, bo stan kada un sinta aki den, ku nos ta mandando mas hende Colombia ku eigenlijk tin ku manda afó pa motibu ku no por sòru pa e kuido sufisiente den hospital. Dus kiko a sosodé? Ku atraves di tempu a kuminsá sierto kosnan manda hende afó. Asta na un momento dado ta manda hende afó pa scan. Manda hende afó e ta drumi un anochi afó, bin bèk. Mi no ta bisando nada ku niun hende sa. Na un momento dado nos tin insufisiente kamber di den. Komo ta bisa den kuido intensivo. Ke men nos ta na altura. Awor si e úniko problema ku tin ta e komunikashon, ami ta bisa oke, laga nos sinta na mesa, nos hari ratu ku otro, anto nos a papia komunikashon. E kos ta bai netamente pa e kontenido. Nos me ta mesun kos ku e fantasia di sterfhuisconstructie. Gobierno no por traha un sterfhuisconstructie pa hospital. Kiko ta hasi kendenan? Manda mas hende Colombia ku ta duna nos mas gastu. E juist gobierno ta purba wanta e hospital mas tantu posibel operando tur ku nos por bai den e nobo ku ta den konstrukshon. It makes no economic sense pa un gobierno pa ke sera un hospital ku ta eigenlijk, men ta yama en Hulandes, un systeemziekenhuis. Kòrsou ta unu e tin. Si SEHO sera nos ta den un problema inmenso i nos no por permiti nos mes pa e sera. Pero nos tin ku atende si na un nivel serio. Ta p'esei mi ta bisa eigenlijk. E echo ku inspektor a tuma e medida ku el a tuma mi ta respetá, paso kalki medida ku e tuma, anto ta manda mi ta manda hende bai korte ke kone paso tin bia hende ta komprondé bo robes den pais aki. Bo no mag e papia kla, bo tin ku papia rondó rondó. Ami ta gusta, mi gusta papia kla. Si un hende no ta di akuerdo ku un instrukshon, un aanwijzing di inspektor, e tin ku bai korte, paso nos ta biba den un pais Ordená. Ami ta un minister di òrdu. Mi ta respetá e kalifikashonnan di inspekteur. Ke bai korte, e por ehemplo SEHOS òf kalke otro instansia, anto korte bisa nò, aki bo no tabata tini e outoridat, esaki ta tin mag asina, anto e ora ei e inspektor mester kumpli ku e sentensia di hues. Ta esei ta nos sistema. Awor ban bèk. E asuntu di komunikashon. Ya, si komunikashon a bai robes, laga mi bisa, ta duel mi ku el a bai robes. Pero e punto ta ku mester garantisá e nivel di kuido den e pais. Anto los di e trabou di inspekteur, manera mi a splika, Na nivel di gobièrnu, tambe pa mi ta hopi kla, nos tambe a yega na e konklushon. Bia pasá kaba pa a fia hospital sèn. Tabata tin un konklushon. Santa Cora ku a fia hospital 30 mion, despues 11 mion no a duna nan mas, 19 mion nan haña den tranche, 11 mion nan no haña pasobra nan no a kumpli ku sierto rekisito di e voorwaardenan. Anto un di e voorwaardenan tabata ta. Fe dje tempe ku ta bin ku un zorgmanager, ku ta un hende spesial spesial pa e kuido so, pa e ta bezig e koi 24/7. Anto nan no a kumpli. Ta p'esei Finansas a bisa tende pa duna nan mas sèn, mester kumpli ku e kondishon. Anto den Konseho di Minister ama bai ku tur e puntonan ku mester disidí pa por yuda hospital, anto Ke puntonan di financiën tambe, anto nos a bisa si mester berdad pone como condicion, locual a pone seis luna pasa caba como condicion. Ke men, nogmaals, ami no sa si mi ta suficiente cla, pero na mi opinion, Un minister no mester mete ku un kaso ku un inspektor ta duna un instrukshon. Esei si e persona òf instansia kua el a duna instrukshon no ta djakuerdo e tin ku bai korte. Pero lòs di esei, gobièrnu su mes responsabilidat ku ta pidi nos mas fondo, da base di esei nos ta bisa un dje kondishonnan pa mas fondo mester ta un zòrg. Un zorgbestuurder. Anto, nogmaals, kuente e manera ku komuniká si esei a bai robes, ok, laga nos herstel esei, pero mi ta keda para riba ku ta bai pa kontenido si. Ok. Ja. Señora, segun esei tabata e ultimo pregunta, Sí, ku bo permit mi ta sera e rueda di prensa. Danki na tur medio di komunikashon, danki pa boso presensia. Felis atardi. Sí.